salah nanti karena nanti atep nih. Apa berarti? Gimana ya? Orang jarang. Hah? Keren. Enggak loba salah teh. Jarang ditanyaan ngaranna. Video. Padahal kena TikTok kan. Aduh aya gue nih. Bae lah. Si sang si Mang. Yang penting mah jadi terkenal lah ya. Kena tok-takeun nih. Taktok lah. Sama kesel lah ya. Pada ngalamun kuota beak para rubuh. Sesuai gunakeun. Apa wifi gratis deh teh? Wifi gratis kan.